batuk dan bersin. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju, sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Tujuan utama menjaga etika batuk adalah mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas, droplets, dan membuat kenyamanan pada orang di sekitarnya. Droplets tersebut dapat mengandung kuman infeksius yang berpotensi menular ke orang lain di sekitarnya melalui udara pernafasan. Berikut ini etika batuk bersin yang benar. Pertama, tutup hidung dan mulut saat batuk bersin dengan tisu atau lengan baju dalam. Hal ini agar virus tidak menyebar ke udara dan menular ke orang lain. Kedua, segera buang tisu yang telah dipakai ke tempat sampah. Ketiga, cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Keempat, saat Anda flu atau batuk, gunakan masker agar orang lain tidak tertular. Tidak meletakkan masker bekas dipakai pada leher karena bisa menyebar kembali virus dan bakteri ketika digunakan kembali. Kebiasaan batuk bersin yang salah. 1. Tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum. 2. Tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk bersin. 3. Membuang ludah batuk di sembarang tempat. 4. Membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. 5. Tidak menggunakan masker saat flu atau batuk. Terima kasih.